Usodolophu masipala yamatholo anelentsangani wothule intethe yakhe ethe qabavu ka-2025 kwisithili sedolophana encinci yaseMbashe engobume besixeko saseAmathole nesiqhuba rhoqo ngonyaka ukunika umgomo nomkhamba-ndlela oseluhanjiwe kwinkqubo yophuhliso koomasipala basemakhaya. Unqome inkqubela phambili ekuboneleleni ngezinto eziphathekayo eziquka amanzi kwiilali ezazingena kufikeleleka ngaphambili eziquka iHawksburg, uRaymond Mhlaba eDrayini, eMaxalegweni, eMbashe naseNgqushwa. Ukwakhankanye amaqula kwiinkqubo eziqhubayo nokutshintshwa kwemibhobho eyonakeleyo ukuphucula indima yokuhambisa amanzi ngokuthe ngqo kwiilali ezirhangqa umasipala. Sodolophu ethetha kolu phuhliso lweziseko ezingundoqo uthethe wathi. We experienced a challenge of adhering to our turnaround time. That's why we've taken this decision to fix pipe burst or leaks. Our turnaround time is 48 hours. So we want to reach that 48 hours turnaround time to fix any pipe burst or any leaks. The bulk of our budget goes to infrastructure investment. Due to limited financial resources, most of our projects are multi-year in nature. Accordingly, we've prioritized allocation across our municipalities to ensure continuity and impact. It is abundantly clear that addressing service delivery backlog will require not only funding, but it will also require innovation and bold thinking. Siyavuya okokuqala ngale allocation that Amathole is putting towards ukusebenza eNgqushwa. Eyokuqala is the 25 million. SBN is 12 million year water treatment works. La water treatment works iluncedo kakhulu kuba ibe kanti iyongezwa kuba simile pha eNgqushwa. Awusikwazi nokwakha imall, asikwazi nokwakha middle income housing njengoba siplana ngenxa yento ba sinida into ba beka no-expandwa that treatment works. So xa esenza loo nto ithetha ukuthi loo nto leyo we are going to see more development eNgqushwa, in particular i-development ethetha nge-local economy yaseNgqushwa. Kwaye siyavuya kwakhona that kwi-backlog bikhona imicimbi sanitation kwichaphazelo executive mayor into ba zizinto abaziqwalaseleyo ezo nababeke ibudget bucala ukuze zibe kanti ziyakwazi ukuthi ziphumelele. Kanti nakwi-water reticulation ukufakelwa kwamanzi phaa ezilalini ubeke ibudget bucala uqinisekisa into beyakwazi ukwenzeka loo nto. Iyasivuyisa ke loo nto, their commitment towards ensuring into ba phaa eNgqushwa akhona amanzi ayaphuma kwindawo bekade zingaphumi manzi. Isenza into ba somelele ezilale bezibala apha inhloko i-runlets for years bezingaphumi manzi, but through ezi interventions azibalayo apha ziyakwazi ukuthi ziphuma manzi. Zininzi ke kukho nezinye ilali such as i-area yasemazizini, many villages bezingaphumi manzi ziphuma manzi. It is because of ezinto azibalayo apha uba bazawuintervene ngazo. Izabelo zase-Amahlathi Local Municipality kwi-backlogs esinazo nezinye indawo ebezingekawafumani kakuhle amanzi. Wathi ngakumbi akucaca into yobana kwi-ward 11 eRhabula eyona ndawo ibikade ikhala kakhulu ngamanzi. The xa ndijonga isixa semali eyabelwe bona ndaqonda into yobana kumnandi kum noko isikhalo asizuba sikhulu ngoba kuyabonakala into yoba iAmathole iconsiderisile indawo yasemahlathi yaseRhabula enengxaki yamanzi. Zikhona ke nezinye indawo ezithe zabelwa nazo zizawuphucula ubomi babantu ezazisemaKatikati ze-bulk water kuba bekukho ubunzima phaya bamanzi nasemastatarem. So ubomi babantu buzawuphucuka phaa. Siyayazi ke ayizikwenzeka ngeminenye kwawumane ezingenzekanga ngoku kuzawuphinda kuqhubekeke kuba kaloku kukho umlinganiselo wemali osetyenziswayo and ke i-district ke ngoyabela bonke oomasipala bayo and ke singomasipala abathandathu apha eAmathole. So isixo sisifumeneyo thina njengeAmahlathi siyasibulela kakhulu. Chazile uba kuza kwandiswa isuwa
ponds ezikhona kwezi dolophu zethu apho zingekafiki khona, like apha kuGatyana kuzawuqinisekisa uba sine-waterborne system apha njengaseXhorha. I-waterborne system nayo ide ibe iyafika apha eDutywa, kwandiswe lese ikhona because i-development iyabonakala into yoba iza kwenzeka okanye seyisenzeka kuyabonakala. So zibalulekile ke ezo zinto kuba nayiphi na i-investor efuna uinvesta endaweni ifuna uqala iqiniseke ngamanzi. Umzekelo kulaa mall sinayo ngoku iphaa eDutywa, enye yezinto eyayibalulekile uba laa investor iqiniseke uba ikhona ngamanzi. Saxhomekeka kule nto yee-boreholes, but okwesibini sinezinye ezikwi-pipeline i-development. So soze ke konele, kodwa ekubalulekileyo uba sibone isixa esisifumanayo. Uba uyaphuma ubheke ezilalini iyasinceda uba sibone nalapho kusandiswa, njengobumamele kuthethwa ngomgwali east, west and south. Zimali ezo ezizawuqinisekisa uba lo gama asamobilizayo executive mayor i-funding for iSundwana water supply sibe sikwazi ukuwafumana amanzi emgwali. Kuba njengoba betshilo iDutywa i-challenge yayo is that kunqaba le nto kuthiwa yi-source yamanzi. So that is why kufuneka ke ngokubuildwe that Sundwana bulk water supply. So naseXhorha kungokunjalo you have ischemes esele zikhona ezingomncwasa, ezingoXhorha water scheme. Zezi zizawuqinisekisa uba ke ngoku xa sekureticulate amanzi ayafika edolophini uzokwazi ukwenza into ezininzi, ayangena kwilali ngelali. Amanzi angengathi awekho kwezinye indawo, yet i-infrastructure ikhona qha ngokwingxaki kukonakala kwazo ezi systems. Yiyo ke lento nakwintlanganiso zethu sigxininisa into yokokuba abantu nabo babe negxathu abalithathayo ukuqinisekisa into yoba siyakhusela izinto esele zenziwe. Kanti ke nayo ke i-district iyasinceda ngelithi izoqinisekisa uba i-security iyazifaka ukwenzela into yobana kukhuselwe le infrastructure seyifakiwe. Kuba ingxaki esinazo ezinkulu kuthi ngoku sele ilungisiwe loo nto ingathathi ixesha iphinde imoshwe. So sibulele ke ukubona isabelo esisinikiweyo apha kuba ummandla wethu mkhulu ne-backlog yayo inkulu in terms of water provisioning nakulo mcimbi we-sanitation. The internal funds have made it possible to extend our reach to economic development initiative with funding of LED projects like implementation of biosphere, 175,000. You know that we've got in all our area of jurisdiction important natural vegetation like aloe and pelargonium. But the manner in which aloe and pelargonium sometimes is being used can lead to extinction of these important, plants that are medicinal. So we must make sure that we conserve our biosphere. Conservation of heritage resources, 150,000. Development strategy for forestry, 250,000. Eyazi amahlathi sinawo apha amanye akhona phaya kumama uNongqayi, amanye akhona phaya kumama uNomhle Saba. So la mahlathi nawo afuneka elondoloziwe khona ukuze nezizukulwana sikwazi ukuwafumana esekhona. Expanded public works, job creation, 500,000. Livestock improvement, 250,000. Mechanization and input supply, 1 million. SMME development support, 650,000. We've set aside an amount of 750,000 for the revitalization of irrigation schemes to improve tourism, our heritage and tourism offering. We provided
or set aside an amount of 740,000. So I'm saying, in as much as you can see that these figures are small, but the impact that they will have is huge. Our development agency, Aspire, remains an important vehicle to drive economic growth and employment creation. We've assigned the agency some important tasks and considered to have the potential to boost our economic growth and job creation. This includes revitalization of 40 Cambridge Street, driving the coastal town regeneration, development of business plans for catalytic projects, mining development, etc. Already alluded to is that increase that we effected in our entity. We want it to be able to implement these programs. Sesiqalisile ukwenza utshintsho ukuba uyabona iprojects zethu zi-multi-year ubukhulu becala. Ayizo project ezenziwa ngonyaka omnye zigqitywe. Sesiyazigqiba ezinye ngoku. Sizawuzinikezela umzekelo izizamele waterborne sewer ekwi-informal settlement ekuthiwa izizamele elapha eMnquma i-ready for uba siyoyihanda over. Ingqamako water supply iku-90% ngo-August yagqitywa uphase 3 wayo. Sizayihanda over nayo kwii-areas ezithile njengoba zizikhanganyile ebezikade zingaphuma amanzi ayaphuma ngoku. Siyayazi ke uba kukhulu ekufuneka sikwenzile kuba kaloku umonakalo wenzeke ixesha elide. Ngoku ngokufuneka sibe kanti singathatha imitsi ethile ukuzama ukukhawulezisa ukwenza utshintsho kubantu bakuthi. Xana sithetha ngoba lo unyaka ngunyaka we-Freedom Charter kuba si-celebrate ne-70 years i-Freedom Charter yabakhona. Yiyo le nto i-theme yethu isithi the people are really governing. The people are governing because i-public participation programs siyazenza and bathatha inxaxheba ngokupheleleyo abantu. Kukho le nto ngokusiyithetha uthi oosomashishini bayekile ngokucinga ngoshishini, bacinga ngothendarisha. Endaweni wabashishini kubo uthendarisha akukona kuphambili. Yile nto isenzela ingxaki ngoba kaloku xa amanzi ephuma okanye sinazo iitraka thina zethu zamanzi zothutha amanzi, uyawufumanisa uba ezaa traka zethu ziyajikwa okanye kubethwa babantu bethu uthi sifuna apha awunawuzisa amanzi apha ibe ibhaliwe itraka amathole. So ngumkhuba nje ufuneke siwulwile. Siyavuya ke kwi-summit yayikhona eRhawutini apho umongameli naye wayethetha khona ngale nto ye-water mafias. Ngumcimbi osemqoka ophethwe nakwa-national ongaphethwa ngasithi SEDO. Le nto ithi i-water mafia ebanjiweyo isenza umsebenzi wovandalizer isiseko sikamasipala izawuvalelwa. Ukucalucalulwa koomama nokuphatheka gadalala koomama, usodolophu ukucacise ngokuba kuqale kwangaphambili kokuba kufike amakoloniyala ekwathi kuqalwe kwahlukumezeka abantu ababhinqileyo ngokuthi benziwe izicaka ngamakoloniyala. Imitsi abayithathayo bengumasipala ngoku ukuqinisekisa ukuba oomama bakhuselekile nanjengoko bebonakala nakwizikhundla bafuna abasebenze ngokuhloniphekileyo kwaye sithathele ingqalelo nesidima sabo. Iyacacisela uba qho xa kubethwa abantu ngabelungu befuna umhlaba bakhaptcharisha oomama nabantwana bayobenza islaves, bayobenza abantu abazosebenza ezifamini zabo. Loo nto iyakuchazela uba kulela xesha kanye apho liqale khona ucalucalulo koomama, apho iqale khona ingcinezelo yoomama. Uyayicacisa kakuhle pa uProfessor Stapleton into yoba kwakusenzeka ntoni. Le triple operation esithetha ngayo uba oomama bacinezelekile
ngokwesini bacinezelekile ngokwesigaba kwaye omama bacinezelekile ngokobuhlanga triple operation leyo. So loo nto iyakucacisela into yoba iqale nini la triple operation. Ngoku imitsi esiyithathayo thina yimitsi yokuqinisekisa into yokuba oomama bayakhululeka. We want a total emancipation of women. Yiyo le nto ngoku kwiinkalo ngeenkalo uzawubona oomama bekhokela, ubona oomama bengoo-municipal manager, ubona oomama bengoo-CEO. Sifuna i-total emancipation yoomama. Sifuna uba oomama bakhululeke, babe ngoomama, babe independent, bangaxhomekeki kootata, bakwazi uzimela. Ungumasipala okwaziyo ukuyiphatha kakuhle imali ngendlela eyenza okukubana bathi nangoku sele imali beyinikiwe kodwa ibekho imali ekhoyo koovimba babo. Siyayincoma loo nto leyo. Okwesibini, le nto yokokubana bathi xa besenza isabelo kubekho isabelo esilungiselelwa ikomkhulu eliquka apha komkhulu eNqadu naseMngqesha. Loo nto leyo inika umfanekiso weziko lorhulumendo oluzimiseleyo ekuqinisekiseni okokubana kukho ukubambisana nokuphathisana phakathi kweenkokeli ezonyuliweyo neenkokeli ezikhokela ngokwesiko lendalo. Let me thank the people of Amathola, the stakeholders, more especially the ratepayers, for unwavering support that they provide to the district. Let me also thank all councillors of Amathola and its local municipalities for dedication and commitment that they have demonstrated to serve our community. Let's continue to be indefatigable servants of our people. Usodolophu ongameleyo we-Amathole uqwele ngokubulela abantu base-Amathole nabachaphazelekayo ingakumbi abahlawuli berhafu inkxaso engagungqiyo abayinika isithili ekwabulela bonke ooceba base-Amathole kunye noomasipala basemakhaya ngokunikezela kunye nokuzibophelela okungagungqiyo abakubonakalisileyo ekukhonzeni uluntu ngokuthe tye. Amathole District Municipality, putting its communities first with passion and pride. Amathole District Municipality, siyakukhonza.